croeso'r sul o oedolion. Heddiw, trwch yn ôl i Beibl Blant a gyd-dalan 222. A dyn ni ond yn darllen y cymal byr a gychwyn y dudalan honno. Os ydych chi'n dilyn yn y Beibl Arferol, yna penod 7 ydych chi angen i ddarllen. Sefydlwyd Samuel y farnwr ar Israel am holl dyddiau ei mywyd. O flwyddyn i flwyddyn, aethodd i amgylch i Bethel ac Ilgal a Misba, ac fe farnodd Israel yn yr holl leoedd hyn. Ond yn Rama yr oedd ei gartref, ac fe farnodd Israel yno hefyd, ac yno yr adeiladodd allor i'r arglwydd. Pan heneiniad Samuel gosododd ei feibion y farnwyr ar Israel, Joel i fab yna fai ail fab a bia. Ond nid oedd y feibion yn dilyn llwybr ei tad, oherwydd yr oedd y ddau ohonynt yn barnu'n anheg ac yn derbyn llwgr wobrion. Wel, ond wnaethoch chi'n adalluniad byr ydy hwnna. Ac y gwir ydy, tydi'r ail baragraff o'r ddau yna ddim chwaith ar gyfer heddiw, ond mae'n dod hefyd gilydd felly o'n i'n allan o yn ei gyfanrwydd. Ewch ati'n allan penod 7. Oherwydd, ym penod 7, dych chi'n bras gamu wir drwy fywyd Samuel yn ystod blynyddoedd i waith o. Samuel erbyn hyn yn ddyn ifanc, tua 20 mlynedd yn ôl adnod 1 di pasio ers i'n arach dychwelyd i Kiriath Jearim. Hyd yma, dim ond y bachgen bach oedd ni'n i'n abod. Os ydych chi'n cofio sy'n dwytha, oedd ni'n cael cyfeiriad at Samuel felly. Y bachgen bach oedd Samuel o gyn ifanc, ac yna rwan 20 mlynedd yn ddiwedd arach. Dyn ni'n cyflwyno'n hynna'n i Samuel y dyn o'r metai. Ac dim ond penod 7 sydd yn sôn am Samuel yn hynny o beth, oherwydd pan fyddwn ni'n mynd i'r wythfed benod sy'n nesaf, mae Samuel wedi heneiddio. Felly dyn ni'n pwyso ar yr un benod yma i ddysgu am fywyd Samuel. Dyn ni'n cael wrthgraffu ar y benod i hanes o'r adfer a genedl i addoli Duw yn ytrach nag addoli ymunod. Yn adfer i'w bywyd crefyddol a'i perthynas efo Duw, yn gweddio'r gymorth yn wyneb y gythiad y Ffilistiaid, yn profi Duw yn atab gweddi, yn codi maen i goffa'r ffaith mae Duw wedi atab gweddi a gwarchod i bobl, ac yna yn sicrhau cyfiawnder. Mae'n anhygol wir beth sydd wedi'w bacio yn y benod yma. Ar gychwyn y benod, mae Beibl Cynllaw yn dweud hyn. Dechreuai'r Israeliaid gydnabod eu hangen am Dduw. Dyna mae Beibl Cynllaw yn ei ddweud. Ac wrth ddarllen adnodau cyntaf benod, dych chi'n cael eich arwain i sylweddoli na'r cam cyntaf i gydnabod i'w hangen nhw. Am Dduw oedd nhw ymwrthod ar diwiau estron ar Astaroth, medd adnod 3. Dyma'r Duw mae'n nhw eisiau nabod bellach, y gwir Duw. Y gwir Duw yma o wedi cyfamodi yno i bobl ac o wedi pwysleisio ers cychwyn y cyfamod mae yma fi yw'r arglwydd dy Duw. Adlais o hwnna wedyn wrth gwrs yn y deg o'r chymun. A deg o'r chymun yn deud hefyd na chymer ddiwiau eraill. Romeodd hei wedi mynd i addoli diwia gai ac Astaroth ac yn y blaen. Felly'r cam cynta i adyfer y berthynas oedd cydnabod Duw fel yr unig wir Duw. Rwan, mae yna rhai nawr grymu, ond mi ydyn nhw yn cydnabod Duw, ond bod nhw'n cydnabod y lleill hefyd, de. Ond oedd hynny ddim digon da. O cydnabod Duw fel yr unig wir Duw, yna nhw'n ei wrthneudo trwy'n gynnabod y diwiau eraill. Ac felly oedd rhaid iddyn nhw ymwrthod ar heini a troi'n llwyr at Duw ac adfer y berthynas. A mae'r hyn yn cael ei wrannu wneith y bobl mae'n debyg wrth i Samuel deithio amgylch. Oherwydd dim tan adnod 5
mae Samuel yn casglu'r bobl yn hyd. Ac felly ia, Samuel yn mynd o gwmpas yn dysgu'r bobl ac yn i'w hannog nhw i droi at yr un Dyw, y gwir Dyw. Yna mae Samuel yn galw'r bobl i leir yn nhw mispa, er mwyn iddo fo weddio dros nhw. O fan o ti a 15 milltir i'r de o Seilo. Y bobl bellach yn llwyr sylweddol i'w hangan o arddiw, a thrwweddi Samuel drosdyn nhw, mae'r edu feirwch yn ddyn nhw'n dod i'n amlwg, a rhwtha'n cydnabod yw bod nhw wedi pechu yn erbyn yr arglwydd, fel Matnod 6 yn ei ddeud. Ac i ymatab i hyn, maen nhw'n gwneud sawl beth ar ôl ymgasglu. Y peth cyntaf maen nhw'n ei wneud ydy tynnu dŵr a'i arllwys ger bron yr arglwydd. Rwan, yn ôl esboniad Gwilym H. Jones, mae'n debyg mae'r bwriad oedd puro a glanhau. A dyna'r unig beth mae'n ei ddeud. Dwi eisiau mynd chi'n bach tymnach na hynna hefo chi heddiw. Oherwydd, mae'n lot o esboniadau yn edrach ar y syniad yma o dynnu dŵr a'i allwys o gerbron arglwydd yn symbolaidd iawn. Er enghraifft, un ffordd o edrych ar yfod i hwn, rhaid yn deud bod o'n symbol o dristwch ac o euogrwydd y bobl wrth iddyn nhw gydnabod i'w pechod ac yn cysylltu'r weithred hwnnw i'r adlaeth yn gael yn dau Samuel. 14-14 sydd yn dweud, rhaid i ni oll marw yr ydym fel dŵr a dywellir ar lawr ac ni ellir ei gasglu eto. Rwan, sa chi'n mynd i'r Beibl ar y maig, iaith oedd yn rhan o traddodiad y Caldeaid cynnar, dych chi'n cofio yma, Abraham dydy o oer y Caldeaid. Mae'r adnod yn y Beibl hwnnw yn adleisio hynny raddo, herodd y geiriad y fanno ydy tywalltant eu calonau mewn edu feirwch ger y bron yr arglwydd. Bydd wylo a fonydd. Chi'n gweld gogwydd wahanol i'r adnod. Ffordd arall o'i dadansoddi hi, neu o edrych ar y darlun yma, ydy yn drosiadol. Mae'n trosiad sydd yma i adlewyrchu dwyster y gweddio wrth iddyn nhw dŵall i'w calonau ger bron yr arglwydd. Yn debyg iawn i beth ydych chi'n gael yn salm 62, tywalltwch allan i'ch calon iddo, Duw i weich nôl yma. Felly yr elfen drosiadol iddo. Mae rhai yn mynd at y safbwynt ac i'r dehongliad difyr hwnnw o ddarlunio'r weithred o dŵallt dŵr fel symbol, fel y mae nhw o flaen Duw, yn tywallt ac yn bwrw ymaith i'w pechodau nhw ger bron yr arglwydd. Ac yn union a fedrwch chi ddim casglu dŵr ar ôl i'n darnud o ar lawr, nad yn nhw chwaith yn chwennu'ch casglu'r pechod yn ôl i'w feddiannu o. Pedwerydd ffordd o'i ddehongli o, ydy edrych arno fo'n llythrenol. Yn debyg iawn i be mae Gwilym H. Jones yn ei awgrymu, yn weithred lythrenol o dywach dŵr a'i arllwys o, bod nhw'n molchi, bod nhw'n glanhau i gymhariad y head y bobl fel symbol o lanhau y pechod. Aml ei ffordd o edrych ar un weithred. Difyr iawn, yn marn i, lle bod chi'n anghytuno, ond dyna chi. Maen nhw'n tynnu dŵr a'i arllwys. Rai o beth maen nhw'n neud, maen nhw'n ympridio am hwrnod. Ympryd yn yr Hen Testament yn bwnc difyr iawn iawn. Yn syml, mi fyddai pobl weithiau yn ympredio i mynegi teimladau. Wel, byddwch chi'n dathlu a llawenhau drwy wledd, mi fyddwch chi yn nodi'ch tristwch a'ch siom drwy nodi diwrnod o ympryd. Er enghraifft, ddaren nhw ympredio yn hynny o beth pan ddaru Saul farw yn dod ar draws o'n mhenod 31. Tro arall, mi welwch chi ympryd fel penyd, gweithred o hunan gosbi am wneud rhywbeth na ddylach chi. Bwriad yr ympryd yma, fodd bynnag yn y darlleniad heddiw, oedd mynegi
ydy feirwch i Dduw. Mae Helen Pocock yn ei hesboniad yn deud, drwy yn prydio, roedd yn tymynegu ei tristwch wrth gydnabod ei pechod. A mae nhw'n mynd gam ymhellach gyda'r gobaith oherwydd drwy gydnabod y bechod hwnnw ac yn prydio, mae yw'n gobaith nhw yn cael yw hadfer. Yw gobaith nhw fod y berthynas yn dod yn ôl ac y bydda Duw yn yw'n cynorthwyo nhw wedyn. Ac felly mae'r tristwch o gydnabod rhyw'r ympryd yn troi'n lawenydd. Ac yn yr achos benodol yma, yw gobaith nhw o cymorth Duw iddyn nhw fel cenedl yn wynaf y Ffinistiaid. A trydydd peth maen nhw'n neud, maen nhw'n cyffesu. Mae'r gyffes yn fyr ac yn gryno yn y Beibl yn adnod 6. Yn syml, be maen nhw'n neud ydy, yr ydym wedi pechyn erbyn yr arglwydd. Yn gyhoeddus, maen nhw'n cydnabod i'w bai, a hefyd i'w hangen o amnyw, a thrw hynny yn gogloneddu Duw. Drwy'r gweithredoedd yma, maen nhw'n cydnabod i'w bai, maen nhw'n cydnabod awdurdod Duw, i'w hangen o amnyw, ac felly yn i'w ogloneddu o fel i'w Duw. Mae Peter Altman wrth grynhoi'r tri peth yma yn deud hyn. In 1 Samuel 7:6, after the prophet Samuel directs the Israelites to serve God alone, they perform a ritual with water, fast, and confess their sins against God, all in order to seek God's help in defeating the Philistines. Ia, maen nhw'n gwneud hyn i adfer y berthynas er mwyn cael cymorth Duw. Nod adnod 7 hefyd fel yr oedd Samuel yn barnu Israel. Dyma gyfeiriad ato fo fel un o'r barnwyr, a'r barnwr olaf wrth gwrs yn hanes y genedl. Roedd yn cadarnhau byddai eu cyffes a'u hedfeirwch nhw yn cael eu dderbyn gan Duw, yn barnu'r haiod heb gefnu ar gael iwia, ac fel nod adnod 16 yn teithio i Bethel, Gilgal a Misba a barnu'n y manna hynny hefyd. Yn adnodau 7 i 17 o'r darlleniad, da ni'n dysgu Duw y matab i weddi Samuel drwy drechu'r Ffilistiaid, gan sicrhau heddwch i'r wlad. Mi oedd y Ffilistiaid wedi deall fod yr Israeliaid wedi ymgasglu, ac yn debyg wedi dod i gredu bod nhw'n barod ac yn paratoi i ymosod arnyn nhw. Hynny di wedi cam ddeall o bosib oherwydd Samuel oedd wedi'w galw nhw. Ond ar ôl iddyn nhw feddwl hyn, daeth arglwyddi'r Ffilistiaid i fyny yn erbyn Israel, mynd adnod 7. Oedden nhw ofyn iddyn nhw osod arnyn nhw, ac felly mae'r Ffilistiaid yn baratoi osod yn ôl. Naturiol, oedd yr Israeliaid ofyn hyn, oherwydd yr hyn oedd wedi digwydd yn y gorffennol, oedden nhw wedi cael eu trechu. Ond y tro yma, yn wahanol i ben arnyn nhw cynt, troi at Duw mewn gweddi yn yw'r matab nhw, nid nôl yr arch. Chi'n cofio os ydw i dda, o'n i sôn am y symbol yn trydach na gadnabod. Fel tro yma, nid nôl y symbol ma nhw, ond yn hytrach troi mewn gweddi. A goffrymu o'n signo, fel poeth o ffrwm yn adnod 9. Mi oedd rhaid wrth aberth i fynegu a holiad ac edifeirwch, a symud i gofain Duw oedd i wrth bechod. A drwy'r aberth, ydyn nhw'n credu y dawr mendith. A dyna pam i chi fod Cresnogion heddiw, wel, Cresnogion o'r hyn yn cynnig yn gweddio yn enw Iesu Grist, ydych chi'n gweld.
Oherwydd mi oedden nhw'n credu yn yr hen adeg i adrwy'r aberth y dal fendith a thrwy aberth Iesu Grist, yr un aberth os bawb y dal fendith i ni na. Dyna pam, dyn ni'n gweddio yn enw Iesu Grist i ni cael bendith Dyw ta waith. Canlyniad hyn oedd i storm godi a drysu'r Filistiaid ar ein taith a gyrwyd hwy ar ffô o flaen Israel mewn adnod 10. Yn ddifir iawn, cofiwch chi'n ôl i gychwyn o ers. Adnod 3, sôn am y diwiau estron a diw Astaroth. Yn cofio'r enw Astaroth? Dau ddiw estron yng Nghanan oedd Astaroth a Baal. Ac mae'n debyg mai Baal oedd un o'r diwiau eraill yma oedd y bobl wedi'n diweddoli yn ofer. Mi oedd Dyw Baal yn fab i'r Dyw Dagon. Dyw oedd yn cael ei gydnabod gan y Filistiaid, a hwn oedd Dyw'r Tarana a'r Glaw. Sylwn mae storm o Tarana a gododd ac yn daflodd y Filistiaid ar chwal wrth geisio ymladd neu ymosod ar bobl Dduw. A'i Dduw sydd yma dangos i'w law ucha, a'i rym a'i awdurdod dros bopeth, hyd yn oed Dduw Dagon. Pwy awr. I nodi'r fuddugoliaeth, mae Sami Mel yn codi maen rhwng Mispa a Sern a'i alw'n Ebenezer. A'i ystyr ydy maen cymorth neu maen y cynorthwyr. Drwy'r garreg hon, nid yn unig yn cydnabyddu'r cymorth Dyw yn yr achos yma, ond i atgoffa'r bobl mae'r arglwydd sy'n cynorthwyo ydy hwn pob amser. Eithant yn ei blaen, dan mendid yr arglwydd ac adferwyd yr Israel o trefi'r Filistiaid ydy'w dwy'n oddi arnyn nhw o Ecron hyd Gaff, mewn adnod 14. Wrth gloi, difyr ydy sylwi i Gwilym H. Jones nodi am yr hanes, y berthynas rhwng yr hanesion yma sydd yn cynnwys agweddau gwahanol i ni tuag at y frenhiniaeth. Mae'n cydnabod nad yw'r benod hon yn ymwneud yn uniongyrchol â hanes sefyllfa'r frenhiniaeth. Ond mae o'n nodi wrth gyfeirio at ddill Samuel Lywodraethu yn ôl ddill y Barnwyr ac yn awgrymu wrth ystyried y benod. Mor gynhwys fawr oedd arweiniad charismataidd gan un nad oedd yn frenin ac felly di angen oedd symud tuag at frenhiniaeth. Bod dangos mor arbennig oedd ddill y Barnwyr a ddill Samuel fel Barnwr nad oedd angen symud at frenhiniaeth. O pam nodi'r pwynt yma i gloi? Wel, oherwydd yr wsnos nesaf, mi fyddwn ni'n clywed am gri'r bobl am frenin. A'r safbwyntio o blaid ac yn erbyn hynny. Ac o bosib, dyma'r argyflas o'r dadleuon yn erbyn codi'r frenhiniaeth yn Israel. Gadwch chi ni weddio. Yr wythnos diwethaf, troi at arch y cyfamod wnaeth y bobl. Yr wythnos hon, troi atat mewn gweddi o wythnos. Diolch am ryn gweddi. I dawel wybrau gweddi o arglwydd arwain mi yn enw Iesu Grist. Amen. Mynd i ni feddwl, beth yw'r maen Ebenezer yn eich bywyd chi? Hynny ydy, beth sy'n eich atgoffa chi yn eich bywyd fod Dyw wrth law o hyd yn gymorth parod? A cwestiwn eich cwys chi. Rhif 7. Wrth ba enw arall y cymeirir at y dôn Ebenezer? Cwestiwn 8.
Os mae Samuel oedd y barnwr olaf, pwy oedd y cyntaf? Pwy oedd y barnwr cyntaf? Ar rhif naw, a ni nawr wedi sôn am ymprydio. Lle bu Iesu ymprydio? Yn lle ddari Iesu ymprydio? Diolch i chi am ymuno fan i heddiw. Mi welwn i chi wrth nesaf. Hwyl fawr!